Ngolu reels tatbédé tungai, tinibar ko bí amil gígela sin mitpan sula tungai dak. Finally bí crush so silo ajjauko gar tatdung arani kahini dé. Aro lupanamé anyuram namora kahini dé baru aro ai. Nitom ko mokai. Nitom dokké baire ka nitom dé 2 lakh ko hin besi kang ayo ka boys ko ki mosuka. Tinibar ko solat kunam dé aro. Aro. Réngam sé bajarung ko ngolukké kadu je Instagram solainé ngolukké Mising konéng hok buari hoi. Bajarung ko duje kinni la kapé poisa padon, kapé reels bonaidon ei. Édém ajjauko ngoluk Mising réngam kapé mil padon ei, édém lubite. Sim siro 5K inamor pasot page bonai dak, édé kabodak? Kabodak. Édé sin aidak ei, édé sin mane aipé solai mílo édé sin aiye. Aidak. Takam Mising réngam kumpasudung, Bindas Jang YouTube channel sok kodok silo thumbnail title ém kanggela kindungai ko nolu seglo golo duje ngolukké Bornali, Tumchang Bornali baideo ko so odokké Dempa Moti, bík logot so silo gípíla dung. Kapila gípíla dung émmílo ngoluk Mising réngam so bajarung koi kadung, Facebook page solai kala Instagram ém kapé kuli dung émna ngoluk bajarung koi tanné dungai émpila. Finally bínyik ko sok kinkapé gíai, Tumchang Bornali baideo, kapé aila dun? Aila dung baru, kumríksudung. Gempa Honi baideo, apa, Mising réngam nolu kíngpé viral la dung. Aila dung. Gempa Moti. Gempa Moti. Gempa Moti émna bari. Oh, Gempa Moti. Gempa arempo émna yuru to Gempa doi. Gempa doi. Oh, Gempa. Final, ngolu baideo nokkolo ngolu ei. Réngam sé bajarung koi ngolukké kadu je Instagram solainé ngolukké Mising konéng hok buari hoi. Bajarung ko duje kinni la kapé poisa padon, kapé reels bonaidon ei. Édém ajjauko ngoluk Mising réngam kapé mil padon ei, édém lubite. Sémpidak bona baru Instagram kulinam dé ngosin kinmangai, ngokké Insta dé baru Bornali Doley ai, Facebook, odopak join da, aro ngokké angurung kopé page dé ngo kulitang na. Angurung kopé dé kulita, Insta ngolo reels inam dé ngok Tumchang Bornali page dopé gíama. Aro kulu share mílo olop Bornali Doley dopé gíada. Kintu Instagram do baru notun gan édík dudak jare miladak. Kintu ake dé hupak man Instagram hoi Facebook émna kulidan. Aro Facebook dopé mélík mapé Insta ngo dumo mílo aidak bona, aro Facebook olo aro notun gan kore direct copyright da. Aro ngolu Mising sin to aro kédík amme dekko okai poisang kalai, heavy la bar empo okai la sé kintu nitom gan momang. Bulu sin to kiba eta pabo lagibo. Ilik gulik gela na mogela ha kai matu gan dém imolumang. Bulu Insta ro reel inam dém baru méporang nampa simple inam dém aro ngolu page do poisa lagang ine kere dé bulu notun gan kere dém ilama. Instagram dé, Instagram lo mépai. Odung mépara. Ngo do request da ai Torulta baideo bulu ore PTM da ngolu ngolanye bido ai, Instagram dumuro. Oro ko ngo au voice ko ki nitom dém mogela pa ngo Facebook lo upload ta. Kisuman sémpé mélu na Instagram dokké video dém Facebook to désamoda. Désamoda adai nako désara baru olo copyright man gan kere dém Instagram do igela pa Facebook do désamola. Désamola. Arempa désan kere dé na hupak taddu na baru ngomsin phone phone na tadda na. Mane ngo koro kede ko views dung. Amuk, kai 1,50,000 ai, 1.5 lakh ki kabong ba follow sin 10,000 ki dakbong émna na. Arempa nohoi follow dé modok kede parak gom ba views orok kede ki dakgom amik gan ko ki Facebook do poisa earning nama. Earning ma. Jimane ludagom earning ma. Ngo audio record odok buluk ki ajok parak leke gan kere dok ki. Oro ko jot niki ere ngo kato nomo iya mani bom nam da amgat ko lita gai. Ita gai, ita. 1 lakh ko de imangar dapa baru. Ada 50-60,000 ko ikabo views, matro 1 dollar ko pata. 1 dollar ko. Pala ma amik gan ko ki. Oro ko ngo au ke voice ko ki agom lu hola monam kere de 10,000 de ngo ko kape ki amlo 3 o 8 o 12, 25 point ko yu habom da bona de bulu. Au voice ko ki nam kere dena. Ere mapung tanie baru talla dung kapila ake de monetize monta kapil poisa da earning manam nana. Ere empa amik gan ko ki sidak gom earning nama boje ko. Jodi Facebook page ru dokke aike konto hokke mosumulo page bonai gelai 5000 follower inamar pasot. Okay, page bonai gela odo malik gomsin pai poisa. Para, okay, da sempi parang na de monetize dém kapil on namaném dei. 5000 ko follow de ida gai supak Facebook dém apke profile ko bonai la ngai dung. Idung. Are 5000 ko follow idak loge loge roke ek ma do 60,000 ko lasa pai. Are baigam pa viral mulo ekta video de ida. Instagram do follower dik lagi dang ne. Odo kore ngo orok de kin ma de. Instagram no kape poisa para kon dem ngo orok de use masin. Instagram do pama dai. Instagram do pama ngo dem. Facebook do pa dai. Ek ma do 60,000 ko views pai. Orok follow 5000. Follower 5000. Supak na dem pe ngoluk kuli dak do 6 lakh views, 10,000 follow lagi dang. Supak tung mane alkha kang ko bonai. Mane buluin business ém pidang mala YouTube hoi, Facebook hoi, appí soka amun sudok ai. Sékké sékké kaiyénam na. Odokké Instagram odok kídíko ngo interest la émpé ima. Émpa imandak mane Facebook lo video dém mélíkkunam légang olo latum gela. Kapéré lékonam copyright mane mi parak toi. Odok légang lém kulila le takbo na. Mising agom so bajarung koi kinnila du je ngoluk Tuensang Bornali baideo ké jega do okolon, dolu do okolon, ei ajjauko ngoluk Mising agom sém lubisuto. Ngolukké Dhakuakhana Bugori. Bahir Bugori émdak, Mas Bugori, Tantari Bugori émdak. Anyi pakké tu ségo eke, bínyi émnyi mílo ektangko tanmílo akon dé same bo dai. Same. Same bo. Acha, ngoluk sé nok first pé gersadam na sé ager sém ei. Facebook do ager sém gersana oko bosor do mane 2022 do gai. Bím lédugampé mélíktu. Acha, bím lédugampé. Eke opé mélík dubo na, édé míbi dubo pé mitpané sudung kubo na. Amiké kulinamém kala na ngo Mising Ao bulukém page lok abek toi, bulu padoson pamason érém ngolu kinmana, Jotindro Pait, Jotindro Pait ké baru account dé hack kang émdak na. Odokké baru no monetize, érémé lubong kupé monetize ém on dak loge loge Facebook live pé sékar oke hack pé émna account ém hack pé émna guri dakbo na. Odokké supak ngom baru ajo ngo popular kabo tu ngokké duta okai ko pato bo na. Okkoi hon para édé ao dé lubidai. Sin ko okai ko para édé pabom la aru ektang ko dubo na ngom sékar lédu pé account ém hack daggom ngom pagla mabo na. Pagla mabo. Lala lara kubo na ngom. Odokké ngom license min bitak bo na, malokon no Facebook lok kana. Mane Facebook lok reels ém latum gela ngo ila ebo na. Acha. License bitak bo, ao dé ikal kalang émdaga MPL ngo hubak lo imara na. Édé mí réngama nolu bajarung koi tanné dungai, Facebook do kapé poisa padang, kapin video mélíng mí copyright lagidang, silo tung Tuensang Bornali baideo kolok tallai dupé, finally bík kéra sokké ngolu nolum tatbede dupé, kapé video mongol kapé padak jei. Ekdom bilkul amik video bimílo tu copyright lagida. Copyright lagida. Amiké min bila. Amiké video aru monetize on marak do polo légang no amiké reels sinamém bai, actor actress kru dokkém mélík laye, kintu no monetize, ampe ekta video ngolokké monetize on kandak tu Facebook lo na. Odokké no jodi monetize supak on dubo, odo no amik video pura mopu paiku. Pura kattam paiku. Kattam paiku. Sim siro 5K inamor pasot page banai dak, édé kabo dang? Kabo da. Édé sin aida gai? Édé sin mane aipé solai mílo édé sin aiye. Aida. Odokké ngo Facebook dém baru page pé bonai kemala, odokké dikin mabara ngokém really Facebook do account dém érém ngo on parang na Bornali Doley dém odokké Tuensang Bornali ém nang ko wa odo kuli bitak bon. Odokké réngama, Tuensang Bornali baideo ké page do ngolu reels tatbede tungai, tinibar ko bí amil gigela sin mitpan sula tumang da. Finally bí crush silo ajjauko gal tadung arani kahini dé. Aro lupanam mé anyuram namar kahini dé baru aro ai. Nitom ko mokai. Nitom dokké baire ka nitom dé 2 lakh ko hin besi ka, aga boys ko ki mosuka. Tinibar ko solat kunam da aro. Aro ai. Bigeru mangam nai. Bigeru mangam nai. Édé mína suk sisa no mangkir sém ajjauko lubite kam duna aipé manam dém okkanei. Tinibar ko solat dakum sin maniru mapé gíka koi. Gíka ko mane édé hampi dang na, ngok logolo tulona nam dé sinai mai. Ngom kai sula amme ngok gar kampé sin ipé na hin ipé lagi ma. Appé ngo pori polang ai. Aipé mana sin para ko pori gela. Aru ngok kampé sé koi ni apa na té ngo video likon kondon no hoy émda ngok tupta so baru ngo milbo sakko balla. Gítobong na motobong mane ngo lok gítobong, gítobong. Lokot gílat ge kumabo. Comment tu bajarung ko gal dunga ado. Odokké lokot gílat kumílo ba oinu lokop gí kumílo odokké tu deko jamala lendak ko. Hekot golla dupa amme kin kumílo tu norem pinda rem pasane amye kumala. Mane ngom solat kunam bikoi dé ngo aji rupa amil gíla hin besi bana bude. Solat tokuna 18 bosor boyos dé amil gídu botu ekdom pass ban gíla. Odokké kapil taddu namye mílo réngam tu dekko bot nokké video dé viral du kisuman tinggu kal du na. Aru comment no bajarung ko gadunga na. Talla dunga na ampila. Milbore hin orko mama to mulai. Ampilan duk taku. Oh, sapai nai ma comment biya mo pana dé kapi mo naru. Odokké sogi ké nokké ali lokké, nok ali kenggi pengulu Facebook to kala dudo nok nitom kiru dém na. Gan kiru dém bajarung ko molu tatpo do pa ajjauko ngolu réngam sém. Nitom ko. Lekin nitom ko moyo bona, ngolu ajjor nitom ko mobiye bode. Uya ukumadu tala toi pak mari re dubona. Ukumdum taya toi pak mari re dubona. Nogéng kampasé kaima asinangé oduboné. Dégéné, dégéné, sékéré, sékéré, anu gaddom bom oduné. Ménam oi no gayadé, atérongém kam oduné. Iya. Séddíko tatpo tatdung Mising réngam so, nitom mojoné dunggela supak péno tu, nitom akkosin momada pei, réngam so mobina. Mopé émna mél dumane asin dé? Mopé émna mél dung baru ngok milbo dé sin supak momo émdang na. Kajo ko. Really tatpo dak bík alé sok, nitom sé odokké réngam kumnai comment do kapé mé bilao kunai. Studio akkosin gogla dung baru Guwahati bok. Mane ngokké gan annam kama bík annam dung ore bo motoka mane. Nok really bík gan sé tatpurung aidang na. Alu tatpuram na mane dé tinibar ko solat ka kom na mai. Nitom do viral kamala. Odokké studio pun dagana baru. Takam Mising réngam tatla dundé Instagram do, Facebook do kapé poisa pada ke, YouTube do pada je buari gela, nenola dunggela, odokké bojeko lumabong. Gempa doi kena odokké, Punsang Bornali baideo ké, silo dialogue ajjoko ko bunyi lupum sinam ko ajjoko taldi. Pesap díngnamé, pesap díngnamé tuloki bírsiko bínggelayém dopopé. Mani muni kola tuloki bírsiko. Pala ko Punsang bokkom idubon. Lupot botol ko dok sorip gatan. Bímko sompa kokki gake popé. Tupet porang imin bokkaram idun. Pagoli nem poje, tolo polang polop guri guri duje. Apíng sé sompa mangé, kanam yamen ménam mangé. Ih, tani na camera so doken mina da, bugoru nu doi poisa rokki, camera ko aina mobile ko ratem jagom rabi mang. Am dagum lako. Try kal ka popé. Apíng sé sompa mangé, kanam yamen ménam mangé. Apíng sé sompa mangé, kanam yamen ménam mangé. Hei, nok komi du? Nok kabing mane, reels sé midung. Oko reels sé midung no? Ada bilok kom para. Okom pama, sim suro buari na nga reels, reel, reel, amna ikel si eba me poisa am parang na na, hami yemulo. Napíng sé sompa mangam dun. Ere bilang sompa ko kitup kem dura nom ngo. No kapil tup kem goe. No Orunodoi poisa re kilo ne mobile ko rete aine mobile ko. Orunodoi poisa ngo. Ha. Dona tina pe puma Orunodoi poisa re. No putan mobile lage. Hu tupi sungo. Kapil tupe yen. No putan mobile ko rete miyam rabi ma. Omo jongai dem gilik binam lagang misa ko hin no donam tunam pumangam gong. No lubar dune. Ha? Dam nige bone? Kapil dam nige? Aye bo bai. Réngama talai dupé bínyik comedy sé, arupé ngolu kapé kala duje, ngolu Mising réngam sé kapé Facebook do, YouTube do viral la je, tumi pé bínyik really mo MP da, kapé sin tatpa aidak rung bínyik. Mépala dumang uluin dialogue kuru dam bal ibom dak, mitpan bom dak, koi nung mébom dak, ai. Notun notun pana. Notun notun pa MP dorong kalep kumam lo mitpan e sudak. MP dak na ekta duta ngo no aru ngo YouTube dokkar bang ko bonai da ko Facebook lo ko ang ko pa. Ere pila Insta mépagai dubo. Mélége le tok mabo. Mising réngama kapila sirok doyin tatte pa Facebook do kapé poisa papa je, YouTube do kapé padak je, buari gela kiman kostor majot duni ani de duje, Mising réngam pa reel mon dune kede Facebook solaila dune kede Bornali baideo ké agom dem tatpela nolu ager dem gertoka odo nolu empe kabo ei. Ngom puna tatpe lagi mai, video rem kangkum lempe kinja. Baru kin manam da apang ei tai kam sunam de sinai da bona, arep, aipe kosto mape okkom sin palama. Odokké jate nolu je, ngo agom apir ko lupa ukbai. Iram suto views abang, ba okkai mang poisa earning ma ige ma bong, erempe nohoi. Okkai juji tul dula. Juji tul dupai. Ngerda ko ngolle mo pakko bom dalakko, kale ko kumle ilu dakko, erempe jujila, jujila dulak de ekdin kompai, kostor phol parang. Erem pidak muna. Odokké Facebook poisa re kintu réngama, dek ko palaru ma. 1 toka 2 toka tekum nam ma bona. Ajo moi pa bínyik gotil earning na dung odokké réngama jimantu asile ngolum talla dune aru kisimane mail dung ei Facebook page do kapil poisa pa monetize sigala sin poisa pamang bajarung ko ngoluké buari koneng kadung. Ade bulu kengge pa try dung. Try dung. Odok légapé, réngam sé kat parak je nosin silo kat bibbe tobo. Bike ke kairo reels lok ajat jope, and then video lok Facebook lok paya rang na. Mane karan na kangam namdem sabdak bona lok kedana, YouTube dem pima bona. Karan na odolok kangam ji odo dollar daya da. Odokké oku lupam nama tagai mitpane sutokom nama rempe. Erempi tobo pana, odokké apíngé ai. Mising réngam, ngoluk silok video so time binam légapé Bornali baideo, thank you so much, odokké Genpa doi, baideo kolopé sin ngolu thank you so much ei. Appíng baru, aiyé baru appíng kabilang dé, mai insol bík channel dém hinai. Ngolum kabayarak ji appíng aya bilang Mising réngam, sa réngam.